Judge Zaldi Docena, and his dancing partner is the Honorable Mayor of Balangkayan, Eastern Samar, Mayor Ann Contado. Mayor Ann Contado of Balangkayan, Eastern Samar, and Judge Zaldi Docena, Corazza. Kanina manang pagsarayaw agad ina purot hinig aaduan duyugan pailing nga sunada. Sige sayaw na ayaw pag-ihan kay para malipay kita. Maupay ini nga sarayaw ay lamutan. Ilukso ang tiin hawak lubayan o kabot idupa-dupa. Magapusan panis sigat naman kwarta para imo igagala. Sugadhan ibang masugad hirang in pagsaburak hit kwarta. Kaysa pang inig nga sarayawon ay lahuna. Maruruyag na atuan masista kan ako liwat ang magkikinan na. Ikawan mapakpak, ikawan masayaw kan ikaw liwat ang mait sanyala. Una kumapagaw, ayaw kabaraka kay magsasaro sa liwan man kita. Kay maaraw man liwat ako sumayaw lahuna. Maruruyag ka, akuan masista kan ako liwat ang magkikinanta. Ikawan mapakpak, ikawan masayaw kan ikaw liwat ang mait sandala. Una kumapagaw, ayaw kabaraka kay magsasaro sa liwan man kita. Kay maarang man liwat ako sumayaw hinlahuna. Ukigod ini asarayaw kay amon aton paborito. Pinapanisan, kinagalahan, kay sayaw nga ang minudo. Sugadhan kuradang, ug ang kuratsa, ayunhan sa barnod og litinyo. Kay ang lahuna, usahan sayaw nga ang minudo.